Indakena aganna sikenga, an·ching Indakena aganna sikenga, atchu ambi, an·chingni A·chik oikorrangko gimataha, bon·aha ine knaa. To uni gimin anga kosako dake gital dake oikorrangko tarie ra·baa. Iako anga mingprakprak mesokatna sikenga. Iara adil, ba·tom, chi, dikki, ia, goira, hoppa, ine, jajong, kok, lali, mil·am, nama, ok, pong, rang, saljong, tusi, uo, bao, wagam, kok, tok, wai, pap, gam, cha. Ia ming 27 angni oikorrang iano donga. Iara ABC ma mama? Ian ABC gitan ong·aijok. Iara ABC dake ma? ABC gitan. Bimingrangsa A·chik biming dona. Iara Z ma, ma ia? Iara Z ong·ja, iara cha ingipasa. Cha. Iara gam ingipasa. Gam. Iara pap. Oh, ia mingprakprak. Ia orko mingprakprak sena nangaigen ia, indake jeka ini ia adil de iakon dake sena nangaigen ma? Adil. Acha, iara B. Ba·tom. Chi. Chi. Dikki, D. Ia, E. Goira, L, G. H ara hoppa. Ine ara I. Jajong ara J. Kok ara K. Lali ara L. Mil·am ara M. Nama ara N, ok ara O, pong ara F, rang ara R. Ian A·chik oikor ine agana, indiba baditana kakket ong·gen, aro baditana ong·chongmota uko agana gita man·ja. Aro ia pagipara banonichim, aro badia songonichim, aro mai mingachim, iakoba talatja·ani gimin angaba name dake uina gita man·jaenga. Uni gimin nisoenggipa sakantian ia A·chik oikorko nie baditana ong·a, comment-o janabatpachina sakantikon mol·molatenga. Nisoenggipa sakantikon mitela.